Tutan ah hin Hakha Rescue Committee zung an ṭhu i an secretary pa nih zeidah kan lawh, zeitindah an rianṭuan ning a chim khawh tawk kan chimh lai i cucu chung ahcun nan ruahnak zong kan cheu cio ve u tiah kan nawl duh hna. Atu hi HRC kan ti lengmang mi Hakha Rescue Committee ah secretary a kan ṭuan liomi, a kan ṭuanpiak liomi si. Cu pinah amah rianṭuannak taktak hi pastor sinatein pastor ṭuan pah in remdaihnak kan herh tuk tiah ti caah remdaihnak committee ah atu hi secretary kan ṭuanpiak liomi si. Atu i harnak kan tonmi kong he pehtlai in secretary lei in amah nih record aa chiahmi siseh, cun HRC aa thawknak kong le cun HRC nih kan herh kan tuahmi vialte kha amah nih a vun kan chimhnak caan si lai. Si, HRC kan timi Hakha Rescue Committee hi Hakha nih kan tonmi harnak lungretheihnak ruangah kan hun tuahmi committee a si. Hi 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 committee hi Hakha ah kum 2015 July thla ni 24 hrawng in ruah kha fak ngai in hong sur i pehte in hon sur tikah lungrethei in kan hong um i thla ni 31 a hung phanh tikah khan thla ni 31 ni ah khan Hakha khuahlun lei kha biatak tein a hung cim i cun chaklei ah Rungtlak zong kha a cim i palek tili ralkap tili kan timi kha a khat i a liam ding a liam pah cang caah kha ni kha awlokchong te i kan um ni a si. Kha ni ah khan kha ni a phanh hlan ah khan ruahnak kan rak ngei i hi bantukin biatak tein harnak kan hun ton pah cang caah hin hi kan i zohkhenhnak ah hin cozah lawng nih cun a kan tawlrel khawh ṭung lai lo, committee kan tuah hau hnga lo maw ti ruahnak kan ngei i meeting au ding kha kan rak i tim i cucaah thla ni 31 ni suimilam pakhat ah HBC ah meeting kha kan auh i cu kan meeting auh ahcun keimah le Pu Chan Hram le Reverend Paul Tum Ceu nih meeting hi kan von auh. Hi kan auhmi chungah hin kan i timmi cu acozah kha acozah lei kap an si bantukin biaknak lei siseh Hakha a ummi civil society vialte kha i fonh in hi rianṭuannak hin kan tawlrel a ṭha hnga lo maw ti caah khan cu committee cu kan ser ding in kan von aumi a si. Cu committee ahcun rual u le in siseh, mi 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 pha le in siseh, Hakha a ummi civil society tete pawl kha kan ti khawh tawk in kan von auh hna i biaknak lei i kan pale HBAGS ti bantuk hna zong kan von auh hna i khati khan meeting kan tuah i cu ni cun hi Hakha Rescue Committee, Hakha Lunghmuh Keseyi Committee timi hi kan von tuahnak kha a si. Hi kan von tuah tikah hin kan ti khawh tawk tein rian kan ṭuan ve lai. Cun hi bawmhnak ding ah hin biaknak len siseh, ramdang ramdang tete pumpak an zong siseh, NGO, INGO an si zongah acozah leikap i bawmhnak tete luhter a duh lomi zong tampi an um lai caah hihi ningcang tein tawlrel piak kan i zuam lai ti ruahchannak he mah hihi kan hon tuahmi a si. Cu kan tuahmi ahcun kan i tinhmi ahcun hi harnak a tongmi hna eidinnak lei ah harnak a tongmi hna kha a si khawh chung in tawlrel piak ding, ṭhut umnak tawlrel piak ding, ngandamnak lei, fimcawnnak lei, innlo sersiam ṭhannak ding tiangin hihi kan si khawh tawk in ṭuanvo lak ding ti kha kan i timhmi a si. Hi kan i timh tikah hin kannih nih a bik in kan i timhnak a hmun kha cu Hakha khua le Hakha peng kha a si. Hakha peng khuate tiangin hihi ṭuanvo lak ding tiah kan ti. Cun myone dangdang hi myone dangdang tiangin Chinpi ne Chin ramkulh dihlak tiangin bawmhnak a tlunter duhmi an um zong si le an duhning bantukin kan tawlrel piak hna lai timi zong kha kan ti chih. Cucaah hi committee nih kan i tinhmi cu khati khan phunthum phunli in kan van tuah i hi Hi committee chungah hin a si kho tawk in biaknak lei siseh, cun acozah zung ah rian a ṭuanmi kan pale bochan awk a tlakmi hna zong kha biatak tein von khumh khawh i rianṭuan ding kha kan i timhmi a si. Cu lawng si loin hi kan har lio caan ah bawmh khawhnak dingin Kalaymyo lei in siseh, cun Rangkun Mandalay lei ti bantukin a kan bawmchantu ding committee tete an um zongah anmah he pehtlai in rian kan ṭuanṭi lai tiin mah hna zong kha cohlan dingin an biachahnak kan ngeihmi a si. Hi kan rianṭuannak hi atu hi biatak tein kan hun ṭuan cuahmah lio a si. Kan hun thawkka bantuk khi a hung si i rian hi kan ṭuan kho lo ngai. Ruah zong cu a sur, cun mi zong cu harnak a tongmi zong cu an tam. Khem ah khan tuan deuh ahcun hmunhra hmun 11 hmun 12 tiang in khem ah khan an um i atu kha kan van fun deuh i hmun sarih hrawng ah khem ah khan kan vong um i cu a ummi hna zong cu he tiah kan ti khawh tawk in kan vehvat hna i tlangtlak kan i zuam hna. Cun hi committee nih kan i tinhmi le kan dirhmun ah hin a biapimi cu zeidah a si tiah cun hi Laimi nih harnak atu lio biatak te kan ton tikah hin kan cozah pi nih hin ṭuanvo a ngei bik tiah kan ruah i cozah le Kawlram acozah pi nih hin biatak tein ṭuanvo a ngeih i a ṭuanmi chungah hin a ti khawh deuh lomi, a hrelhmi, tlam a tling lomi tete a um tikah kannih nih hin a hnung in kan bawmh ve lai, kan ṭanpi ve lai tinak kha a si i acozah he aa kalh in acozah rianṭuannak he duhlonak bantukin rianṭuan ding kha kan i timhmi si lo. Acozah he bawm in biatak tein rianṭuan ding kha dirpi ding kha kan i timhmi a si. I hi rianṭuannak ah hin zung hi a herh caah tiah atu hi remdaihnak zung, Shalom zung kan timi ah hin zung von on chung siseh law kan ti i zung kan von on i atu hi rianṭuantu staff pahnih pathum tete hi volunteer in atu hi kan von hman chung hna. Hihi kan ruah tikah volunteer hin cun caan sau deuh ahcun a si kho deuh men lai lo i hlawhman te zong tlawmpal te cu pek a hau lai ti zong khi upa nih an von tuaktanmi a si. Cun hi atu ah hin Hakha kan rawhnak hi a fak ngaingai i atu ah Hakha khuahlun lei siseh, cun Keithe Bosang lei siseh, cun Pirota cung lei siseh, Dawrthar cung lei siseh, cun Cawbuk in khi Loklung lei kap siseh, a cim dihmi, a min dihmi pawl inn hmun ah khan um awk a ṭha ti lomi kha an tam caah hi khua kong he pehtlai in khoika dah hmunhma an lak lai timi he pehtlai hin atu hi kanmah nih hmunhma resettlement committee kha kan tuah ve i hi committee hi hruaitu bik ah Pu Ral Kham a si i amah le cozah zong i ton in committee hna he khuakhan ding hi atu hin tuah cuahmah lio a si. Hmunhma kan neih rihmi cu hihi khuathar in Keplo lunglei ah khi Chuncung inn mengthum tiang khi Hakha ram a si i hika ah hin hmun tampi kan ngeih ko caah hmun a rawkmi hi cu kaltak in hmun thar ah a ṭhatnak hmun hi kawlhawl ding rem tein hmunhma pek ding tu hi atu hi saduhthahmi a si. Cucu atu hi tawlrel lio cuahmahmi a si. Khoika set khoika set timi hi cu a fiangfaimi ngaingai kha a um rih lo. Hihi caan sau deuh a rau dingmi a si caah i hnawh tuk lem loin duhsah deuh tein a vulei hna zong kha zoh deuh, cun a hmunhma zong kha rem deuh maw rem deuh lo, cun a sangsang in kan um kho lai maw ti zong kha tuaktan in mah pawl kha duhsah deuh in von ruah ding a si lai ti kha kan ruah. Hi atu i hi Hakha harnak kan ton lio ah hin a cheukhat pawl cu harnak a tong taktakmi inn lo a pur taktakmi pawl kha khika khin khem ah a lutmi hi kan tam ngaite. I mah hna pawl hi cu khem ah khan facang zong a bu in pek a si ti rawl zong khati khan chiah a si. A kan bawmchantu tete zong hi an hong tam ngai i atu ahcun hi khem i a ummi hna hi serem deuh te hin kan hon zohkhenh kho pah cang hna. Kan hna ngam. Asinain hika khem ah a um lomi khuanu khuapa tu hi atu hi an vong har cang. Zarhkhat zarhhnih a si tikah mi tampi hna cu facang kha atun in an i chiah khawh ve cio lo caah khan facang ei awk a ngei ti lomi kha an hong tam tikah facang a zuartu lian um lo. Kalaymyo lam a pit khi lam vialte a pih tikah khan an hun har tikah khan cui facang atu hi bawmhnak tete hi a hong phan kho pah cang. Nizan ah khan khi Aizawl lei in Central YMA lei i kuatmi facang siseh, cun kan hnulei Thlantlang i kuatmi facang tun 40 le tun li siseh ti bantuk an hong phanh tikah khan tuzing ah cun mah hna i an kan pekmi facang kha khi a sang khipi a harmi tu kha Zatkuat Ochoyi hmu pawl sinah khan kan pek i mah nih khan anmah nih atu hi mihar innchungkhur khar a tlawmtam zoh in mah khakha an phawt lio cuahmah a si. Hihi fawi deuh i an cawk khawhnak ding siseh, cucun khi a bawmh i bawmh khawhmi siseh hihi fak deuh in tawlrel ding zong hi saduh kan thahmi a si. Cun cu he pehtlai in Hakha khuachung lawng si loin khuatelei Hakha peng ah hin khuatelei tampi cu aw an dihlak nawn in a si i an lam vialte a pit dih. Hakha zong an phan kho lo. Oidang ah cycle in an ra khawhmi vialte kha cycle kha an ra kho ti lo i mah ti cun harnak an tong ngaingai. Cucaah ei le din tihang mehhang tu hi cu khuatelei kan ti cu an har tuk lem lai lo. Nain facang lei hi mi tampi hna hika facang cawk in a nungmi zong tampi an um ve tikah an har ngaingai. Cu lawng si loin khuatelei i acozah rianṭuan cawngsa ti bantuk pawl hi atu hi ei awk an nei ti lo ti hi tampi kan theih. Cucaah hi hna kong zong hi fak piin kan ruah i hi kong hi zeitindah khuatelei ah hin hi facang hna hi kan phanhter khawh lai i zeitindah hi kan uan ṭhan pawl acozah rianṭuanmi vialte zong hi zeitindah kan bawmhchanh ve hna lai ti zong hi atu hi fakpi in kan ruah liopi a si. Atu cu Kalaymyo lei lam cun Thlantlang lei in Tlangpi lam lei zong hi lam kha har ngai in an rak luh khawh pah cang caah hin facang hi duhsah tete nan kan bawmhmi hi a lut lai tiah kan zumh i khati a ra luh pah lengmang si ahcun khuate lei tiang kha biatak tein hihi va pekchanh khawh le bawmhchanh ding kha kan duhmi a si. Cun khuatelei pawl hi an inn lo hi a rawkmi zong an um. A bik in an rawl, an tirawl, an leikuang vialte hi a min dih, a cim dih ti hi kan hngalh. Cucaah hihi data biatak tein kan la kho rih lo. Hi zeizat cazin kan hmuh khawh tikah hi zong hi ruah ngaingai an hau. Kum voi chinchin tiangah tirawl kha ngei loin ei awk ngei loin a har dingmi hi an tam cang. A khuaning pi in rawl a har dingmi an si caah hi caan sau deuhpi tawlrel ding an caah hi ruah ngaingai a hau lai ti zong hi kan ruahmi a si. Cun hi rianṭuannak ah hin cozah he kan i pehtlaihnak ah hin atu tiang hin kan har ngaingai. Cozah hi kan chimh hna. Hi rianṭuannak ah a biapi bik in au ka ṭha a si tiah kan ruahmi cu Pu Ram Mang, Vuanci Ram Mang a si i a inn ah kan ton. Cun Pu Van Thawng zong a inn ah a zung ah kan ton. Acozah he hin pehtlaih kan duh tiah Vuanci Choh zong kan i tong lai tiah kan ti nain kan sawm u, kan i tong lai, mah ti committee kan um ve kan ti nain anmah lei nih voikhat hmanh an kan sawm lo. Kan va ton hna lai kan ti zong ah hin ton khawh an si theng lo i cu ruangah kan i pehtlaihnak hi a har ngaingai. Asinain nizan tini ahcun kan rianṭuannak vialte kha hitihin rian kan ṭuan i acozah nih kan theih hngalhpi u law pehtlai tein rian kan ṭuanṭi lai tiah khan mah kha kanmah nih ca kan pek hna i Vuanci sinah ca kan pek cang. I cuti cun cozah he kan i pehtlaihnak a si i tu hlan ahcun Kalaymyo lei i a tlungmi kuatmi paohpaoh kha vanlawng in hun phurh a si tikah vanlawng a tlungmi paohpaoh cu kanmah nih ṭaun kan lak lai. Kanmah ta a si an ti tikah kanmah sin i phanhter a duhmi zong duhning in kan phawtzamh khawh lonak khi ṭuanvo kan lak khawh lonak a si i kan tlamtlin lonak zong kha tampi a um lai. Khakha acozah nih vanlawng a tlungmi paohpaoh cu kanmah ṭuanvo kanmah nih kan phawt lai an ti tikah kannih zeihmanh kan ti khawh lo ruangah khati khan duhning in tawlrel piak khawh lomi kha a si. Cun atu hin cun lam zong a hong awng deuh cang lai caah khan facang a thih si zongah bawmhnak tete a tlungmi paohpaoh kha Kalaymyo i a tlungmi zong kha Kalaymyo ah committee CBA zungah an tuahmi committee kanmah bawmchantu ding a um i mah sinah khan an hei pehtlai lai i mah nih cun kanmah sinah khan a rak lut lai i khati khan kan tlam a tling deuh lai tiah kan ruah. Hi Hakha hi kan har ngaingai i a phunphun in kan har i bik in ei le din zong kan har i a ka kip in ei le din zong facang zong an kan khawmhpiak. Kalaymyo lei zong an siseh, Rangkun Mandalay lei zong an siseh, Khampat lei tiang in ei le din fur chungah kan chambau lonak ding hi atu hi biatak tein an kan tawlrel piak ti kan hmuh. Cu lawng si lo Mizoram zong in he ti an kan kuat i atu hi Mizoram vialte zong inn tungkan loin tangka i khuai in khati khan bawmh dingah an kan timhlamh ti kha thawng kan theih i cu ruangah hi kan harsatnak kan ton bu ahhin kan u kan nau hmundang ka dang ummi vialte si hna seh a kan thei lo a kan hngal lo Kawl tiang in Kawl miphun midang miphun zong nih biatak tein he tiah bawmh dingin an hun kan pehtlaih an hun kan timh tikah hin an cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Hi inn lo a rawkralmi siseh, dum le hau a rawkmi siseh, kha vialte hna zong hi duhsa tein cazin zong von khawmh i ramdang hmundang ka dang a ummi tete nih an kan bawmh an kan chanhmi tete hna zong hi zeitindah an tinco cio lai, zeitindah inn lo zong kan sersiam ṭhan khawh lai ti hi duhsah tein ruah lengmang, tuaktan lengmang a si. I hnawh tuk loin duhsah tein a caan zong kha von zoh deuh in von tuah ṭuan ding khi a si lai ti hi kan ruahmi a si. Atu ah hin khem i a ummi pawl hi khem i an umnak cu biakinn a si, sianginn a si, cun hall pawl an si tikah mah pawl hi caan sau umnak a ṭha lomi zong an um caah atu ah hin khuathar ahcun an cer hmun ah khan chikkhat i dornak thlam kha sak cuahmah lio a si. Mah thlam ah hin innchung khuakhar 350 a tlum lai an kan ti. Hi a bik in khuathar lei nih khan tau tuaivo an lak i si khawh tawk in bawmh ding kha le kanmah le acozah lei zong nih kan i zuam cuahmah a si. Hi shelter hi khuathar lawng si loin hmun dang zong ah hin zeidah a herh timi kha zoh chih in sak chin lengmang ding, tuah chin lengmang ding a si i fur chung an ṭhut an dirnak ding le serem deuh in an ṭhut an umnak ding kha zohpiak lengmang ding a si. Cun hall pawl zong kha tahchunhnak ah Cawbuk lei ah CCF ah khin an um i khi zong khi caan sau deuh um khawhnak ding ah zeitindah khaan tete kha innchungkhur khar in serem deuh in an ṭhut an dir an i an zau khawhnak lai ti zong puanzar tete in maw zeitin maw vai in a mukan maw a khan kan dan piak hna lai ti zong hi tuchun thaizing in zoh i khakha tuaktan piak ding zong hi kan i tim. Cucaah hi bantuk i harnak kan ton lio caan ah hin tawlreltu kan nih kan hun ser tikah hin khuanu khuapa duhning zong in kan tuah lomi zong tampi a um lai. Asinain kanmah si khawh tawk cun a si khawh chungin Hakha khuanu khuapa vialte i tel in committee kan hun tuah tikah committee vialte zong hi mah le committee cio atu in rian biatak tein an ṭuan cang lai i hi nih hin tlamtlinnak tampi a kan pek lai ti hi zumhnak kan ngei. Atu ahcun Kawlram chung lawng si lo, Mizoram lei in khi ramdang ummi unau vialte theihmi theih lomi dihlak nih hi rianṭuannak ah hin biatak tein an hong cawlcang i atu tiang ah hin a phaisa in kan kut ah a lutmi hi ting 1400 hrawng hi a si cang. Hi hi hnu ah hin tampi an kan bawmh rih lai ti zong hi ruahchannak kan ngei i hi nih hin inn le lo a rawkralmi hna caah bawmchantu tampi a si lai ti hi zumhnak kan ngei. Hi kan rianṭuannak ah hin soiselnak le thangchiatnak a umnak hnga lo hi biatak tein kan ruah ve. Cucaah committee nih zeitindah cazin kan tlaih lai, zeitindah ti le rawl facang tete kan i phawtzamh lai ti bantuk zong hi a si khawh chungin ralring tein tuah kan i tim ve ko. Cun hi bantuk hi rianṭuannak ah hin tlam a tling lomi tete a um tik zongah ruahnak rak kan pe cio u. Cun thawng rak kan thanh cio u ti zong kha van chim chap ka duhmi si. Si atu ah hin Hakha khuachung ah hin tu cu Hakha Rescue Committee hi pakhat lawng ah kan ruah. Asinain kadang kadang lei nih an rak theihnak cun pathum pali zong um rua ti an ruah. Khi hi bantuk bawmchanhnak committee ti aa sermi maw pumpak a si zongah kha kan na theih tawk na kan chim kho lai ma? Rescue Committee hi a biapimi cu cozah le kanmah hi kan si ko. I a dang tete pumpak i a tuahmi tete hi Sayama Sungzi Mang te nih khan an tuah an ti i an min kha ka hngal lo. Mah nih khan an ti khawh tawk tete kha an pek hna ti kan theih. Cun a dang hi cu ka thei tuk lo i hi hi bantuk bawmhnak tuah tikah hin bawmhnak hi nanmah pumpak nih pe hlah u, a phuaisi tuah cio hlah u ti hi cu a phung zong a si lem lai lo i an ti khawh tawk cio i an rak pekmi kha a ṭha ko. Asinain mah bantuk tam tuk i kan va tuah tik ti zongah khan kha vaivuanhnak zong kha a fawi ve caah khan kan rak ruahmi cu biaknak zong nih hin tuah khawh cio si ko. Mah le Khrihfabu cio zong tuah khawh a si ko. Mah le sang cio zong tuah khawh a si ko nain khati kan tuah cio tikah khan mi lung zong a vaivuan kho. Cun tangka kan pekchanhmi tete zong khi khi duhning hin a um kal ning a hmaan lo kho ti kan ruah caah Hakha i khuanu khuapa siseh biaknak lei kan i fun i hmunkhat te kan ṭuan ahcun thazaang zong a ṭhawng lai, umkal ning zong a hmaan lai tiah kan ruah caah khan hi kan tuahmi a si. A dang tete a ummi kha cu anmah ti khawh tawk i an rak tuahmi kha a si ko lai i a biapi cun kanmah hi kan pehtlai hna sehlaw kanmah hin kal sehlaw cucu tlam a tling deuh hnga ti kha kan ruahmi a si. Atu ah khan office caah khan Shalom nih nan peace remdaihnak vei nih nan hlanhmi hna si kaw hihi a man lo nan hlanh dih hna ti nak si ko lo maw? A man Oh, atu man um te lai ma? Atu lio hi cu a man kha um lai lo. Zeicahtiah cun atu kha hi rianṭuannak kha von thawk ah a si caah khan hi zung hi a lainak zong a si, mi tonfawinak zong a si, cun kan zung hi meeting tuahnak zong ah a ṭhat rih caah khan mah hi kan hlanhmi hna a si. Asinain atu caan tlawmpal ahcun mah hi cu a ṭha deuhmi vei meeting tuahnak ah a ṭhami hna zung hna kha ṭha deuh in von tuah kha cu a herh lai ti cu kan ruah. Tu ah hin vei ah zung vuan ṭhan president nan vei ah atu HRC vuan ṭhan president nan ngeih. HRC Lahkhah pekmi. HRC nih hin atu taktak ah hin cun lahkhah kan pe rih hna lo. Volunteer tiah kan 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 chiah rih ko hna i logistic pakhat kan ngeih. Cun staff office office staff pakhat kan ngeih. Cun accountant pakhat kan ngeih i atu hi operation manager hi full time in chiah ding kha atu hi upa nih an tuaktan lio a si. Cu zong cu full time ngaingai kha a tlam a tlin rih lai lo caah chikkhat ca cu thla hnih thla thum ca hi cu volunteer in si rih sehlaw ti kha an ti i khakha a rauh hlan ahcun hi pawl hi volunteer rumro cu a si kho lai lo caah khi nihlawh te cu tlawmpal te tal cu pek an hau lai. I caan sau a si ahcun full time staff hrimhrim hin full pay hrimhrim hin tuah hau lai ti hi cu kan ruah. Tuhin bawmhnak tam deuh cu tangka va si ko e. Hi tangka tete nan tawlrelnak hin van ah vei ah bank account nan tuah i nan chiah si maw si lo in dah herhnak a vun hman colh chom ding in tiah nan kut cung nan chiah? Si kan tuah kha te khan hi cu aw kan thok ah khan cun tangka zong cu a um lo von thok a si ni hnih thum a si ah khan tangka tete kha a rak lut ngai cang. Tikah khan kanmah kut ah khan sep bak va chia zong kha si kho lo kan ti i CB ban ah a khongh kha kan von phonh i cu a khongh cun kan treasurer a simi Van Cin Thang cun Ram Nawn Sama Ram Nawn le Sa Van Cin Thang min khan mah ti khan a khongh kan phonh i khati kan ramdang tete kuat a duhmi cu Western Union khan mah khan rak kuat i Sa Van Cin Thang le Sama Ram Nawn min khan mah ti khan rak kuat khawh lengmang a si. Kan i lawm. I ton a har caah na caan ka van in chuh deuh rih ko lai i atu i remdaihnak rian na ṭuannak kong he pehtlai in harnak, fawinak le na rianṭuanmi hmakal ma timi tawiten na van kan share kho ma? Ka lawm. Hi cu remdaihnak rian kan ṭuanmi hi caan sau ngai si cang i remdaihnak committee hi cu 1996 khan remdaihnak committee kan tuah. Caan karlak chung vialte kha cozah le CNF kha kan tonter khawh hna lo. Cutu cu kanmah santlaih lo zong a si lem lo. Acozah nih policy an neih lo caah khan hriamtlai phu pawl tonnak ding kha policy an neih lo caah khan a si i kum thong nih le kum sarih a voikhat kan tonter hna. Tlam a tling hlei lo. I atu cozah thar a tlun hnu i an kai hnu in atu remdaihnak ding ngah hriamtlai phu pawl an von auh hnu khan atu biatak tein kan von pehtlai in kan von cawlcang i atu tiang hi CNF le acozah khar ah pehtlaihnak kan von tuah tikah hin kan tlam a tling ngai tiah kan ruah. Kan rianṭuannak hi taiyinta dang kan ti lai. Taine pi ne dang pawl hriamtlai phu pawl he i peh i pehtlaih i pehtlaihnak zong ah khan atu tiang hi kan tlam a tling ngai. Atu ah kan zoh a si si ahcun Taine pi ne a dangdang ah hin atu ceasefire monitoring kan timi kahdaihnak chungah hin monitoring tuah tikah ceasefire monitoring tuahnak zong hi kanmah Laimi lawng hi a pakhatnak ah ṭha tein mechanism a suai i cuticun a tuahmi a ṭuanmi kan si. Atu hi pehzulh in a tuah midang hi a tuah ding khi an si. Hi nihin tiang kan rianṭuannak kan zoh tikah hin tlam a tling ngai. Tlam a tlin khunnak cu zeidah a si tiah cun kannih kan vuanci choh hi kanmah Laimi te a si lawng si lo. Cun ne lung vuanci Bungci zawmi u hi hi a thinlung kha a ṭha ngaimi a si. Kanmah Matupi zongah saupi rak ummi si tikah Chinmi Laimi kan sining hi tampi a thei i kan rianṭuannak ah hin a kan theihthiam ngai. Cu ruangah hi remdaihnak rian kan ṭuannak zong ah hin nihin ni ah hin harnak taktak cu kan tong lo. A tluang ngai in miphun dang sinah cun rian kan ṭuan ti hin ka hmuh ning a si. Si. Tu hi nangmah pumpak in pastor pakhat na si. Nihin ni zong ah pastor ah kan in hmuh rih ko e. Minung mithmuh kan ti lai cu pastor cu biakinn lawng a ṭuan ding si ti phun hrawnghrang khi kan ruat i hihi remdaihnak lei na ṭuanmi hi Pathian rian si ko tiah nangmah nih na ruat kho ma? Midang midang nih tah kan ruah ding ah Si. ṭha ko tiah na ruat ma? Si, pastor rian ka ṭuannak hi atu hi kum 30 dengmang si cang. Tikah hin pastor kei cu pastor in a ummi ka si i pastor ka ṭuannak zongah khan rian a phunphun. Church pastor zong ka ṭuan, association GS zong ka ṭuan, CACC GS zong ka ṭuan, cun CCC zongah lecturer ka ṭuan. HBAGS zong E si, HBAGS ti bantuk kha ka rianṭuannak ah khan biaknak lei i upa rian hi ka ṭuan ngaite. Cun HB Association level in kan si zongah minister lei zong in minister council chairman hei ti bantuk te hna zong khi caan saupi ka ṭuan. Ni kei ka rianṭuan i ka duhmi cu pastor rian hi a si ko. Hi atu remdaihnak rian kan ṭuanmi zong hi kan ram a har lio ah lungrethei kan rak um lio ah pastor te nih kan rak thawkmi a si. HBA zung ah meeting ka rak au i mah cun remdaihnak committee zong hi kan rak tuahmi a si. 96 lio ah HBA GS ka ṭuan lio ah mah cu si mah rian ṭuan lio ah khan pastor te nih ṭuan ko u, midang cu thong kan tla lai an ti caah pastor te nih khan kan rak ṭuan i secretary kha mah ti khan ka rak ṭuan. Ni nihin tiang kan hun ṭuan i atu ah acozah le CNF lakkar zong biatak te rian kan hun ṭuan i atu cu pastor rian kha pastor rian full time ka ṭuanmi pawl kha kaltak in hika remdaihnak rian ka hun ṭuan tikah hin hihi pastor rian a si ko tiin ka ruah caah ka ṭuanmi a si. Hi rian an ka fial tik zongah hin committee nih full time in rian ṭuan ding a herh an ti tikah hin hi cu kei cu pastor rian cu ka chuahtak lai lo. Pastor rian hi chuahtak ding a si si ahcun hi rian hi ka ṭuan lai lo tiah ka ti hna. Cu ruangah HBAG ah siseh, atu CBC GS siseh, cun CACC GS siseh, kan committee pawl nih an ruah tikah hi rian cu vai pastor te nih kan thawkmi si remdaihnak rian cu Khrihfami kan rian a si caah hi rian na ṭuan buin pastor rian cu in i din a hau lai lo an ti i ka Khrihfabu Chuncung Tipil Khrihfabu kha an va hal hna i pastor i nan phuah ding ahcun i dinh a hau ahcun a ṭuan lai lo an ti ve. Tikah khan a phuah hau lai lo. Pastor zong khi part time in kan ti lai cu mu. Atu bantukin an ṭuanpiak ṭhiamṭhiam ko hna lai an ti caah khan i khakha an pekmi hna si. Cu ruangah hi remdaihnak rian ka ṭuanmi hi pastor rian a si ko tiah ka ruah i atu zong Chuncung ah part time in pastor ka si. Ordain pastor an nei lo caah tipil zong ka va pek hna, Bawipa zanriah zong ka pek hna. Khati khan pastor rian buin ka ṭuanmi a si. Hi rian ka ṭuan tikah pastor rian ka ṭuan buin hi rian tete ka ṭuan tikah hin pastor rian he aa tlak lomi rian a si tiin ka ruat lo. Hi cu pastor nih khatlei kap cun kan rian taktak a rak simi kha a si i cun ram a ṭhat tik i khi a ṭuan khomi an um ahcun hi kan rian zong hi khi pastor nih ṭuan theng loin layman nih maw nih hin an ṭuan ahcun a ṭha deuh ko. Asinain atu cu an ṭuan ngam rih lo caah a ṭuan ding kha ve kan nih saupi a ṭuanmi an si caah khi experience a neimi nan si caah nanmah nih ṭuan ko u an ti caah khan atu hi kan ṭuanmi a si. A caan a phanh tikah cun khakha mino tampi nih khan hi rian hna kan chaan ding kha si ko tiah ka ruah. Na rian zong kha thlau dih cang nain atu khan Chuncung ah pastor ka ṭuan na ti caah Chuncung kong tlawmpal na hngalh pah lai va si kaw. Chuncung hi zeitluk dah atu harnak nih hin ti lei nih hin ruah tammi nih hin hrawhnak a pe ve hna maw pe hna lo. Pakhatnak pahnihnak ah atu a kan theihnak ah harsa mi hna zong thing ahna an bawmh hna hi ti bantuk cucun vei rak zaam duhmi zong rak zaam hna seh ti bantukin committee an i ser ti si. Cucu na thei ma thei lo, cucu na theih a si cun biaknak lei nih vei usawng mi ma si maw, asiloin anmah tein an i tuahmi dah si? Cu hna pawl cu tawi tein. Chuncung hi inn lo hi cu tam tuk a rawk tuk lo. Inn a pur taktakmi hi cu inn li inn nga an si. Cun a dang hiti a sawnmi pawl kha cu a dih inn hra hrawng an si an ti. Hi Chuncung cu a vulei kha a nem ciami a si pah caah khan a si i atu ruah fak ah hin biatak te i ruah lo deuh i a purmi kha cu inn li nga lawnglawng khi an si. Cun a bik in annih hi an lei kha si. An lei an facang chuahnak hmun hrawng kha atu hi a cim dih an ti. An lungrawk ngaingai. Hi zeitindah kan nun lai ti kha an ruah ngai i mah kong hi tuaktan pi ngai an hau te lai. Cun atu hi ka hi ti harnak Hakha le harnak an tonmi kong ah khan an lungre kha thei ve. Anmah an tonmi anmah an tonmi cu a tlawmte a si. Hakha le harnak an tonmi kha an lungre thei ngai ve i cu ruangah cun anmah te khan committee an rak tuah. Khuabawi le khuatelei kan ti cu a biapi bik cu pastor te kha bochan an si ko. Khuabawi tlangpi le pastor te i bawm khan committee an tuah. Chairman ah cun an khuabawi a si. Vice chairman ah cun Pastor William khati bantuk khan an tuah i mah nih khan anmah tein an rak tuahmi cu khika lei ah khan vuanṭhan pawl kha an har ve ai. Ei awk an nei ve ti lo ti si vuanṭhan pawl ca khan facang khan rak kholh hna. Kholh hna ka ti khan cucun thawhlawm hna khan rak pek hna i an bawmh hna. Cu lawng si loin khika lei ah lam ah rian a ṭuanmi company pawl rian a ṭuanmi pawl kha tampi an um ve. Atu lam a cimmi a lekmi pawl kha facang facang a dih ve cang. Kha pawl kha he tiah an rak tuaktanpi hna. He tiah rawl kha an rak pek hna. Cun Hakha lei ah khan ca khan an ti i tangka zong kha an i khawm ve i tingli hrawnghrang kha an rak bawmh hna ti kan hngalh. Cun khika i khuathar ah shelter saknak ding caah khan thlam saknak ding ah khan a tungtlang kha thing aa um lo caah khan farno pawl kha rak kawl u an ti rak kan bawm an ti khuathar nih khan thawng an hei thanh hna i khakha tu kha motor nga kan rak ngalh cang hna ti a si. Cucun ti thing zong kha innkip ah a romi kha a fur a si caah thingtinak a har lai an ti caah ti thing kha an i khawl i karli kan rak ngalh an ti. Cun kha cun nizan tini ah khan atu shelter saknak ding ah khan minung kha zakhat fai hrawng an ra i mah kha an ra bawmh hna. I anmah tawk te cun an rak cawl ngai ve. Siseh, ni lo. Na rian vialte kan in tlolhter dih cang. Hi mei a tawinak in tu lio ah hin ramdang lei ah kan bawmmi, a kan chawnmi, a kan cuanmi an tampi. Mah vei bik in Hakha holh aa hrawmmi maw? Mah pawl ca khan biacah na duhmi tawite um ma? Hmundang ka dang i vawleicung khuaza a ummi kan Chin miphun siseh, cun Chin a si lomi zong a kan bawmmi, a kan chanmi tampi an um i hi hna cung han tampi lunglawmhnak kan ngei. Atu kan tonmi thil hi innlo pahnih khat rawh men a si lo i a sang pipi in, a veng pipi in a rawkmi thil kan si tikah hin hi rian ah hin caan tawite chungah a si lai lo caah caan saupi rian a ṭuan dingmi kan si caah hin bawmchan a hau dingmi kan si caah lungsau tein thinfual tein hi rianṭuannak hin rak kan rak kan bawm cio hna seh, rak kan ṭanpi cio hna seh. Atu Hakha hi kan rawk dih kan ti ko nain a ṭha deuhmi, aa dawh deuhmi kan khuapi kan sersiam khawhnak ding ah hin biatak tein thazaang rak kan chuahpiak cio hna seh law rak kan ṭanpi rih ko hna seh ti kha biacah ka duhmi hna si. Kan i lawm. Tampi ka lawm.